Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita kembali setelah dimatikannya. Dan itu sudah berlaku kepada kita sepanjang usia kita masing-masing. Kenapa kita tertidur itu dikatakan mati? Karena orang tertidur tidak mengetahui apa yang terjadi sekelilingnya. Walaupun napas orang tidur itu kadang-kadang labiah kareh dari urang jago. Itu namonyo ngorok, di urang awak bakaruah. Ya kan? Jadi, kaum muslimin yang terhormat, setelah kita dimatikan malam, dibangunkan pagi. Sampai sekarang, saya itu sudah 72 tahun. Yang diingatkan oleh Allah, "Wa ilaihin nusyur." Pada suatu saat nanti, kita akan kembali kepada-Nya, tidak lagi kembali ke Solok ini. Wa ilaihin nusyur. Maka kita sadar, setelah kita dibangunkan dari kematian, tugas kita apa? Adalah mengabdi kepada Allah. Untuk itu, mungkin setelah kita bangun tadi, bermacam-macam ibadah yang telah kita lakukan. Karena itu yang paling utama, yang lain adalah yang nomor dua, nomor tiga, dan selanjutnya. Alhamdulillah, jamaah yang mendatangi Masjid Agung Al-Muhsinin, termasuk saya, dibangunkan oleh Allah pada pagi ini kembali setelah kematian kita. Maka kita ucapkan, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana." Selalu kita puji Allah. Setelah itu kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu dan bapak-bapak, ternyata nikmat kembali untuk kita bahwa doa kita di bulan Sya'ban dikabulkan oleh Allah. Apa doa kita di bulan Sya'ban? "Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan." Ya Allah, berkahilah hidup kami di bulan Sya'ban dan sampaikanlah kami ke bulan Ramadan. Alhamdulillah, kita ini semuanya sampai di bulan Ramadan tahun ini. Apakah akan sampai kita 30 hari atau 29 hari? Hanya Allah yang tahu. Bapak-bapak, ibu-ibu nan datang pagi kini, kan lai sehat? Lai. Tapi kalau Allah bakandak, awak maningga, bia sehat, bisa ndak maningga sadang sehat? Bisa. Karena meninggal itu ndak menunggu sakit. Dan orang sakit ndak semuanya meninggal. Ado urang sakik lah diponis ka mati. Tapi ternyata ajalnya belum sampai, nyo iduik baliak. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo. Alhamdulillah, Allah bakandaknyo sehat. Lah sehat, bininyo lah mati, babininyo baliak. Kecek kawan, nyo ka mati lai. Tapi sehat, babini baliak. Tapi ada orang disangko-sangko alun ka mati, tubuah badagok, nyo olahragawan, satiok tigo kali saminggu main fitness, makanannyo talua saparo masak, ditambah jo manisan labah, ditaruihkan jo jus antaro tomat jo wartel jo jeruk, nyo campua. Ya kan? Kemudian makan nasi saketek. Tapi tiba-tiba di tempat fitness sadang latihan, pangkalangannyo nan gadang tu malatuih, paonyo malatuih, dadonyo malatuih, maningga. Ya kan? Jadi mati tu ndak bisa diprediksi. Begitu juga anak muda, ya kan? Mati ndak menunggu tua, urang tuo pasti mati. Tapi mati ndak menunggu tuo, dan azab kubua tu nyata, narakonya nyata. Ya kan? Ah, untuk itulah kita dituntut untuk keselamatan kita, bukan untuk keselamatan Allah, beribadah. Yang pokok itu dalam hidup, kita beribadah. Jangan kita dilalaikan oleh segala urusan kita, tapi kita lalai beribadah sesudah itu. Kalau kita dapat musibah dalam usaho kito, buliah awak lalai? Indak buliah. Ya. Contohnyo Nabi Ayub. Kaum muslimin, dari urang paliang kayo jatuah manjadi urang miskin. Apa kata iblis? "Ayub, untuk apa engkau menyembah Allah lagi? Hartamu sudah habis, gudangmu sudah terbakar, semua tumbuh-tumbuhanmu berulat, tidak ada yang kamu miliki lagi. Dari orang yang paling kaya, kamu sudah jatuh menjadi orang miskin." Apa kata Nabi Ayub? "Alhamdulillah. Kekayaan dan harta itu titipan Allah. Kini diambiak dek Allah baliak. Tambah lapang wakatu di ambo untuak baibadat." Jadi Nabi Ayub tu luar biasa imannya, Pak. Biasanya kalau kita dapat musibah, nan dibacokan inna lillah. Tapi Nabi Ayub, alhamdulillah. Musibah, nikmat, kaya, pangkat, kedudukan, apa saja yang kita miliki, ndak buliah kito lalai untuk beribadah. Kepentingan bukan kepentingan Allah, tapi kepentingan kita. Kaum muslimin, alhamdulillah. Walaupun jamaah Masjid Agung sehat walafiat, tapi sudah wirid ko, ko contoh ya. Ado kito tibo di rumah paniang. Kemudian dibawo ke rumah sakik, dipareso dek dokter, pacah pembuluh darah di otak. Kemudian pingsan. Ya kan? Setelah itu dinyatakan oleh dokter ndak tertolong lagi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anang ketek sius mangumumkan di Masajik Aguang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah satu jamaah kita yang subuh tadi antusias mendengarkan pengajian Ustadz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunie, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Pulang dari masjid, baliau paniang, tibo di rumah sakik dipareso, pacah pambuluah darah. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka, sudah salat zuhur beko, kito malayat basamo-samo dan kito antakan ka makam pekuburan. Sia maningga, Yus? Sia maningga, Yus? Tu nan basanda di tonggak mandanga kaji tu, cek. Bisa ndak? Apak-apak nan basanda jan takuik lah. Itu contoh sajo. Jadi, ndak bisa kesehatan kito banggakan untuak indak mati. Nah, makanya kita setiap hari, di samping beribadah kita kepada Allah dengan menyembah-Nya, melaksanakan tugas-tugas yang lain yang berkaitan dengan amalan salat tadi, karena salah satu dari amalan salat yang kita lakukan dikembarkan oleh Allah. Kalau indak jo zakat, jo infak. Kalau indak infak, sadakah. Nah. Wa aqamus salah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirra. Ya kan? Dirikan salat dan sebagian hartamu infakkan, baik secara terang-terangan maupun secara rahasia. Jadi, hidup kita ini ndak boleh sunyi dengan ibadat. Kalau relung-relung hati kita selalu berzikir, maka tidak ada tempat untuk setan di dalam hati itu. Walaupun ada di dalam itu segumpal darah yang dihuni oleh setan, tapi akan dikalahkan oleh zikir-zikir kepada Allah tadi. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, kemudian di dalam surat Ali Imran ayat 133, karena bulan Ramadan ini juga disebut bulan maghfirah, juga disebut bulan rahmah, juga disebut bulan berkah. Karena itu, maghfirah artinya bulan keampunan. Maka setiap kita, setiap hari, setiap detik, di mana pun, selalulah istighfar kepada Allah. Dan ini diingatkan oleh Allah dengan kalimat, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Bersegeralah kamu mencari keampunan dari Tuhanmu. Kenapa Allah menyuruh kita bersegera? Pertama, umur kita pendek, Pak. Kenapa zaman sekarang umur orang banyak pendek? Karena nabinya juga ndak panjang umurnya. Memang nabi yang paling sedikit hidup di dunia sebelum diangkat ke atas langit, entah sudah dimatikan, entah tidak. Sebab kalau kita lihat Al-Quran, orang yang telah mati tidak ada turun ke bumi lagi. Jadi berarti Nabi Isa yang diceritakan Rasul nanti akan turun bersama Imam Mahdi, jadi beliau tidak mati. Karena orang hidup kemudian mati, tidak ada yang kembali ke bumi lagi. Tapi Nabi Muhammad mengatakan Nabi Isa akan turun nanti lagi membetulkan akidah. Berapa Nabi Isa itu umurnya dengan kerasulannya? Kerasulannya ndak lebih dari 2 tahun. Jadi umur yang paling pendek itu Nabi untuk di dunia. Beliau sudah hilang di dunia ini, diangkat oleh Allah karena akan digantung oleh umat beliau, dinaikkan beliau ke langit. Saat itu usianya 40 tahun. Kalau menurut Al-Quran, orang yang telah mati ndak kembali ke bumi, berarti Nabi Isa tidak mati. Beliau itu diturunkan nanti kembali. Jadi Nabi Muhammad umur beliau 63. Jadi kalau ambo lah balabiah 9 tahun dari itu, 72. Kalau ado suami ibu nan sagaek ambo ko, kok matinyo jan ditangih jo. Padia salah lai urang umua 72 tu lah patuik mati jo tu mah. Bacoan se doa lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Ustaz lah patuik jo mati tu, iyo lah 72. Baa kok alun jo mati, partamo ajal alun sampai. Nan kaduo, doa urang banyak. Jadi, sajak wirid ambo ko dipadioan urang, kemudian bapak-bapak urang manyabuik viral, nan ambo sandiri ndak tantu jo kalimat viral tu. Bab itu, dek sakolah ambo randah. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, suliklah ambo bacurito. A, kato urang RRI ka ambo, "Ustaz." "Iyo." "Ustaz viral," cek. Jawek ambo, "Ndak ado laki-laki pakai spiral doh," cek. "Ndak spiral doh, Ustaz. Kaji-kaji Ustaz tu di sampai kama-kamanyo," cek. Kaji ambo nan viral kecek inyo tu, itu curito ambo direkam urang mengenai kesabaran. Sabab sabarek-barek musibah nan didatangkan Allah ka awak, indak sabarek musibah ka karambia. Itu curito ambo. Makonyo di Duri kini gala ambo diagiah dek urang, "Sia mangaji?" "Ustad Karambia," cek. Karambia memang malang nasibnyo. Karambia ko kan arai babungkuih jo kalupak. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah arai kalua. Nan arai ko alun tantu jadi mumbang. Kok tibo angin kancang, badarai tibo di bawah. Kok sampai badan jadi mumbang, alun tantu jadi kalapo. Tibo tupai jatuah ketek badan. Kok sampai jadi karambia, buahnyo masak bedo, mudo bedo jo. Kini karambia masak jo karambia mudo, antah bara banyaknyo di turunan urang. Urang mamanjek karambia di Solok, di Pariaman, di Bukittinggi, tu ndak ado nan bataratik. Batangnyo panjek, palapahnyo ka duduak-i, nyo piuah tampuak ka kida, nyo geliang badan ka suok, balambin tibo di bawah. Kok tibo di tanah kareh, takulibak sabuik nan taba, kok tibo di luluak gaca, tabanam badan ka bawah. Lai adonyo madu, ah? Indak, nyo saba se. Tibo di lua, nyo sulo di urang jo basi runciang. Tingga tampuruang sajo. Lah kadinginan karambia ko. Disangko badan ka sanang, dibao tebek ka ateh rumah, mato ladiang nan dinantikan. Kapiang duo badan. Alah salasai pandaritaannyo sinan? Alun lai. Lah tasanda di dapua, kukuran sudah bakikia. Kalau kukuran biaso ndak baa doh. Jo motor listrik nyo jalankan. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Alah barakhir? Alun lai. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Nyo rameh dek urang jo aia manggalagak. Abaralah ka sakiknyo. Sudah tu dijarangan di kuali, diangekan baliak. Sampai manggalagak lo. Dimasuakan lado giliang, langkueh jo sipadeh, asam kandih, daun kunyik, daun limau puruik. Baralah ka padiahnyo api di bawah, lado giliang urang masuakan. Tapi nyo saba, se ndak ado maduah. Lah sampai harum biko kanai bumbu, lah manggalagak santan tu ka ateh, nyo masuakan dagiang dek urang. Lah masak dagiang tu, urang batanyo, "A babuek samba?" "Kalio," kecek. Lai ado karambia tadi tasabuik lai? Inyo nan marasai sajak dari arai, lah masak gulai, kalio dagiang, kecek. Lah masak gulai, gulai ayam. Lah masak gulai, gulai banak. Ndak ado karambia tasabuik. Tapi dia sabar. Karena sabarnya, orang tahu dia bisa mewarnai dan namanya tidak ada lagi di medan perang. Walaupun namanya ndak disebutkan, tapi dialah yang berjasa. Kalau indak adolah karambia, indak kalio namonyo, tapi asam padeh. Di apak-apak kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, saba salah awak dikicuah KPU. Ini apak-apak yang terhormat. Tu baa lo lai, cu itu lo pangananyo baru. Iya kan? Kito doaan se inyo tobat. Jadi kaum muslimin, itu nan viral tu. Jadi sajak itu, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, itu ambo ndak sanang di rumah lai. Ya kan? Banyak urang mamanggia. Sahinggo lah sampai ka Australia, lah sampai ka Malaysia, ako insya Allah ka Japang lai. Urang Minang ko baserak-serak, Pak. Ko nan tingga di Solok ko, iko puseknyo nan babanaman di bawah janjang. Namo di Solok se baputa-puta. Urang nan parantau tu puseknyo banyuik yang ka batang aia. Itu bapak-bapak. Ya kan? Ah, kalau iyo lo sampai ka Japang, agak sajamang tu diparajai lo bahaso Japang. Saindak-indaknyo panjawab tanyo urang imigrasi se. "Waang urang ma?" kecek urang Japang ka awak. "Watashi wa Indonesian desu." Ya kan? Nyo tanyo, "What's your name?" "Domo arigato Ristawardi desu." Ah. Lancar komunikasi. Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, sahinggo wirid sakali 2 bulan gai, ndak bisa ambo maisi di Masjid Agung. Alhamdulillah, Ramadan ko kito batamu. Mudah-mudahan apak-apak, ibu-ibu masuak sarugo sajo. Ya kan? Ah, dan itu kaum muslimin ditakdirkan dek Allah setelah ibu ndak ado. Kalau ibu ado juo, bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, tu ndak lamak lo inyo tingga taruih. Ka dibao lutuiknyo sakik, ka dibao darahnyo tinggi. Ha, kok paniang. Jadi semuanya diatur oleh Allah. Ya kan? Dan saya tidak terbayangkan bahwa umur 70-an, bapak-bapak kamari pai wirid. Dulu Padang, Solok, Bukittinggi. Ah, sekarang ke mana-mana ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doaan se ambo sehat, Ibu. Jan disumpahi ambo, ndak. Sudah bini ambo lah mati tu, ambo ibu sumpahi pulo. Nan ka mati jo lah Ustaz Ristawardi, kaco. Ternyata jamaah banyak mendoakan saya, maka alhamdulillah sampai hari ini saya belum mati. Jadi, karano kito alun mati sadonyo lai, Pak, minta ampunlah taruih ka Allah. Kito dangan seruan Allah. Allah berseru apa? "Wasari'u, bersegeralah kamu." Tandanya Allah sayang dengan kita. Agar dosa kita ndak menumpuk, kita disuruh minta ampun oleh Allah. Sebab apa? Kata Nabi, "Kullukum khati'in." Setiap kamu itu bersalah. Orang bersalah yang sadar, dia minta ampun. Ya kan? Akhirnya dosa itu ndak menumpuk. Setiap saat kita istighfar, "Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih." Sadang mandanga kaji ko bisa jo. Sadang mambawa oto bisa jo. "Astaghfirullah wa atubu ilaih." Nabi telah dijamin oleh Allah masuk surga 1000 kali istighfar setiap hari. Kalau kita salat tarawih, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, di ma sajo di Sumatera Barat ko, ndak ado imam mambaco surah Al-Baqarah di rakaat pertamo ayat 1 sampai abih. Kok iyo nah mungkin awak jamaah protes, Pak. Tapi Nabi salat tahajud, rakaat pertamo tu Al-Baqarah ayat 1 sampai habis. Rakaat kaduo surah Ali Imran ayat 1 sampai habis. Sahinggo bangkak kaki baliau. Malihat kakinyo bangkak, Ibu Aisyah prihatin. "Ya Rasulullah, engkau telah dijamin masuk surga. Kenapa terlalu menyiksa diri untuk beribadah?" Apa kata Rasulullah? "Ya Humaira, apakah aku tidak bangga disebut oleh Allah hamba yang bersyukur? Budak yang bersyukur." Itu jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin kita ndak akan bisa meniru itu. Dan ndak semua kita bisa menghafal surat Al-Baqarah tu dari ayat 1 sampai sudah. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, tapi Nabi itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mewahyukan Al-Quran kepada Nabi, indak bisa kito mahapal Al-Quran sadonyo. Ka lalok, maka disuruh kita membaca qul yang tiga itu. Tapi bukan qul, qul, qul saja. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Qul a'udzu birabbin nasi, malikin nasi, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Seakan-akan engkau, kata Rasulullah, sudah menamatkan seluruh Al-Quran dari surat 1 sampai surat 114. Bara panyayangnyo Allah jo awak. Indak lupo awak ka lalok mambaco tigo kul tu, samo jo mambaca seluruh Al-Quran. Karena apa? Ayat itu luar biasa. Qul huwallahu ahad itu, Pak, indak ado di dalam surek tu namonyo. A namonyo Qul huwallah tu sureknyo, Pak? Surek a namonyo? Surat Al-Ikhlas. Lai ado kato-kato ikhlas di dalam? Ndak ada, Pak. Kalau surat Al-Baqarah, ada cerita Al-Baqarahnya. Iya kan? Tapi Qul huwallahu ahad, ndak ada cerita ikhlas di sana. Karena ayat itu menyangkut tauhid. Orang kalau mendalami surat Al-Ikhlas tu, Pak, batimpo musibah datang, inyo ndak baa. Karena Allah tempat bergantung. Jadi, kalau kito gantuangkan pangkek untuak jadi caleg, indak tapiliah, pitih abih, awak gilo. Ado ndak di Solok ko taun kini nan co itu? Ado ndak? Pitih banyak abih untuak kampanye, awak ndak dipiliah urang. Ado nan gilo, Pak. Karena apa? Dia menyangkutkan untungnya ke alam. Alam ini lemah semuanya. Yang kuat itu Allah. Atu mangko diingekan, Qul huwallahu ahad, tu tauhid. Allahus samad. Allah tempat bergantung. Ya kan? Kalau bagantuang jo tali, taulok lidah. Basanda ka tonggak, tonggak rabah. Bapijak ka tanah, tanah taban. Tapi kalau kita bersandar kepada Allah, bapak-bapak, tidak akan pernah kita jatuh. Jadi orang yang bersandar kepada Allah, kalau inyo gagal, itu biasa saja bagi. Dia bangkit lagi. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kemudian, "Qul a'udzu birabbil falaq." Tidak ada yang lain, Pak. Hanya "Qul a'udzu birabbil falaq" itu. Katakanlah, ya Muhammad, kepada manusia, Tuhan yang memiliki waktu subuh. Jadi, waktu subuh bisa orang bahagia dan waktu subuh bisa orang berbahaya. Orang yang berbahagia di waktu subuh ini siapa? Adalah orang-orang yang memanfaatkan sepertiga malam yang akhir itu sampai dia salat sunat fajar. Itu orang yang sangat berbahagia. Dua rakaat sebelum salat subuh lebih baik dari dunia dan segala isinya. Berapa pahala yang dia capai? Tapi bagi orang yang tidak memanfaatkan waktu subuh, dia berbahaya. Jagonyo pukua 7, bapak-bapak, jan lai ka salat, ka minum kopi se, akan ado mamutiah aia liua barih siko. Hanyo baitu se. Minum kopi lai. Tu isok rokok lai. Itu bagi orang yang tidak memanfaatkan waktu subuh akan berbahaya baginya sepanjang masa. Iya kan? "Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq." Dan aku berselindung dari kejahatan segala makhluk. Atu mangko tinggi nilainyo, ayatnyo pendek, nilainyo tinggi. Maka jangan lupa membaca itu. Setelah itu kita baca Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, la ilaha illa anta, subhanaka, inni kuntu minaz zalimin. Itu bacaan yang enteng-enteng, tapi timbangannya berat nanti. Jadi, kita pergunakanlah Ramadan ini sebagai bulan maghfirah untuk kita selalu minta ampun kepada Allah. Karena dia tanah subur, tanamilah dia dengan tanam-tanaman yang bisa kita panen di akhirat nanti. Tanah subur, kito tanami jo kundua, ubi, pisang, kacang kedele, kacang junjuang, kacang panjang, kacang boncih. Jan mananam kacang miang di tanah subur. Ado tu, ado. Ya kan? Anyo manggaleh nasi siang hari, nyo buek warung kelambu namonyo. Ya kan? Para jemaah yang terhormat, atu urang mananam kacang miang. Kacang miang tu, Pak, indak urang nan di tapi tu se kanai doh. Urang nan mananam juo kanai. Urang sakaliliang juo kanai. Mako, jangan kito mambuek nan buruak-buruak di bulan Ramadan, maka banyaklah kita istighfar. Itulah, Bapak-bapak, tambahan kajian kita subuh ini. Ambo urang Minang, Pak. Kalau lah nampak di ambo urang mancaliak jam sadang ambo mangaji, atu kaji ko lah panjang nah tu mah. Ya kan, lah nyo bitu-bituan jamnyo. Ya kan? Urang Minang ko jo sindiran tu nyo tahu, Pak. Ya kan? Samo jo urang takantuik, nan ditembak ka lantai, tapi nan kanai iduang. Ambo caliak, alah agak banyak nan mancaliak jam tu. Maaf lahir batin kalau ada salah dan silaf. Semoga Bapak dan Ibu diredai Allah dan saya juga begitu. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.